Sanibonani molweni namkela ku-SSTV ngesiXhosa. Uzethu ke guys ubuyelwe yiyo yonke into ethi zethu like isidima sakhe. Ufikile uchairman wasesibhedlele lo wayecherisha la meeting yayimsuspenda ezotsho ke emveni koba uzethu ebebahambisele into eyi-evidence etsho iba nansi uDr Mkhize wayeseklabhini apha evela kwi-social media ejayiva nabanye abantu, but ke uthi ke uchairman njengoba efika kulo zethu uzomxelela into yoba nabo baye benze yabo i-investigation xa sebebona nale nto. Bafumanise into yoba nyhani lo mntu wayengekho esibhedlele ubusuku bonke lo, zange abe khona kwayena ngalaa mini esibhedlele. So ke ngoku bamxelela ke into yoba uzethu nabo emveni kwe-investigation le abayenzileyo ke bazobona uba benza njani ngayo, but for yena yonke into ibuyele kuye and bayamthatha bazomfaka ekliniki ngoku uzethu awusebenza khona for 3 months and then bazoyibona ke enye after 3 months. Ikliniki ke azosebenza kuyo yile kaMatron ke guys. So bekumnandi ke kwifemeli kazethu kuvuywa kuyiloo nto nje, kube kumnandi nyhani esithi laa tata uqonda uba makeze ngqo kuye because bamjaja ngolunye uhlobo kanti ayinguye lo mntana yena. So uMatron ke ngapha uthe esebhizi ke nekliniki engxolisa istaff sakhe ngee-files ezingaza ezicaba zikho up to date nantoni. Kwabe kusitsho ifowuni ngapha ecaleni etsho into yoba kukhona ugqirha ozosebenza apho. Usho uchairman wavuma ke apha efowunini khange abe na-problem, kodwa xa sethetha nestaff sakhe wathi yeyi akho gqirha ozosebenza apha, sirayithi kule kliniki ngohlobo sisebenza ngalo and ndithi ndifuna uba ngumphathi oko yedwa phayana. So wathi nje no sirayithi apha akho mntu uzoza apha. So ke kuthe kusenjalo ke besathetha wafika ke uchairman ehamba nozethu athi ke uMatron hayi sivile uba lokho gqirha uzayo akakafiki kodwa umfana. Athi uchairman no wayengumfana, nanku umntu endize naye nguDr Zethu, Tom Zethu Hlongwane. Yho othuke ke ngoMatron bona uba hayi kunzima apha akazi uba makathini, but wabesithi ke uzethu hayi ndiyayazi Matron uba thina sange siyiqale kakuhle yonke le nto kodwa ke njengangoku ndicinga into yoba sizokwazi ukusebenzisana. So bengenamazwi oko into ejamileyo nje wase wathi uchairman ke hayi makuhanjwe kuyiwe ofisini kaMatron kuyothethwa khona yonke enye into bemkake. Ushobane ke nozethu into yabo ke iphelile guys. Uzethu utshilo nje into yoba hayi akanokwazi uphinda aqhubeke. Wamcela aqhubeke nobomi bakhe, naye udinga nje isipeyisi sakhe enguzethu after yonke into eseyenzekile phakathi kwabo bayi-two, so akho nto iyawuphinde iqhubeke. So ke uhambile ke ushobane ke uthe ke xa ekuwabo ke sedibana nonina ke emxelela ke into yoba ngoku uyahamba uphinda back emsebenzini. Wabesithi umama wakhe usundixelela into yoba ungathi kanti wena ubuyazi le nto yoba uzethu uzosebenza kule kliniki yam. Wathi omnye hayi noba bendiyazi noba bendingayazi but ndidikiwe mna kukukhavelana nawe ngezinto zakho ozenzayo apha and ubuthe mandiphume kwiindaba zalapha elalini. So ndiphumile ke kuzo and ngoku ndiyahamba. Uba ngathi omnye hayi bo ndathi ndingumama wakho ungandithetheleli kwizinto ezenzekayo nezithethwayo kakubi ngam. Wathi omnye ndithe kuwe ndidiniwe zinto zakho, sozuphinde undive mna ndithethe izinto ozenzayo apha ngoba yonke le nto ubuyenzela ukubhenefitha wena not for i-department, because yena uthethela into bengathi ngoku yonke into ebeyenzela i-department. Wathi konyana ke hayi andizukwazi ayihambi kanjani. Emveni koko umshiye eme apho kunina emkhombisa nje kakuhle into yoba wena undilahlekileyo nangesithandwa sam, umntu ebendinaye nje endimthandayo uzethu namhlanje andisenayo, iphelile i-relationship yam ngenxa yakho. Wamshiya kanjalo ke guys. Kanti ke uMatron ke bethreatenishwe ke nguDr Mkhize naye emfikele kwakhe emxelela into yoba yabona yonke le nto eyenzeka apha mna andizuya phantsi ndodwa. uMatron sebesithi hayi bo uyandithreatenisha ungalibali kaloku into yoba mna zange ndikuthume uba hambe uyosela utywala. Wathi omnye ndithi into endiyithethayo kuba mna andizuya phantsi ndodwa. So inkulu into esaza kwenzeka between uDr Mkhize noMatron. USifiso kwelakhe icala uthe ke bhizi ke engaselo polisa ke namhlanje eligqirha ehlolela ke umntu ebemhlolela caba kuvele into ebesoloko emane iphupha ke umama khe sithi funeka athathe unkosikazi wesibini emkhomba ke mhlawumbi lo nkosikazi. Uphumile ke after sencede umntu wakhe wobuza kwinkosikazi yakho into yoba xa ngaba izinyanya zakho zifika nomyalezo kuwe zisithi kufuneka wenze into ethile wena ungazimamela na, and into yazi uba xa inokwenzeka loo nto izawutshintsha impilo yakho yonke. Wathi ke umakoti wakhe ewe mna ndingayenza ndingabamamela. So wamshiya kanjalo ke wabuyela ke endlini. So uzethu ke guys ubonakele esuka emsebenzini ke dibana nabantu endleleni bemvuyela ke ngoba into seyithe nti ebulalini into yoba ugqirha uzethu ubuyele emsebenzini. Kwabe kuvela neveni yamapolisa ke uSifiso uhamba yedwa
Nalapho naye wafika ke wabe semxelela kuzethu yonke into yoba andibuyiselwa back emsebenzini. Hayi, bavuyisana ke esithi ke uzethu undincedile kakhulu ngayo yonke into because uye wazama nokuriska because kaloku ize ivele yonke le information uSifiso ufumene inamba kadokotela kwahanjwa kokwenziwa into uba kutrekhwe into yoba wayephi, ii-phone calls ezenza phi nee-transactions wayezenza phi. Yafumaniseka into yoba loo evidence akanokwazi kodwa uzethu uyisebenzisa ke but kwancedwa yinto social media ke le abanjwe ngayo kuDr Mkhize uba wayeyonxilanyana. So ke sitsho ke kuSifiso into yoba yho ufike waba kukhanya ebomini bam, like ufike semnyameni waba bukukhanya kum. So uSifiso bengenamazwi amaninzi ke guys, okwento ntsho ke uzethu uthando lugcwele amehlo. Uye wasondela kuye ke guys apho kafike wasondela wambamba wamncamisa. Uzethu uthe xa esithi uSifiso kangahoya yonke loo nto waqhubeka wamncamisa. Nozethu wabuya back ke guys, khangamyeke bancamisana bobayi-two. Abantu bakhona ke esitratweni bayazidlulela nje. Uzethu uthe xa beyeka wabesithi no uyaxolisa yena ngayo yonke le nto ayenzileyo. Kaloku uyakhumbula into yoba uSifiso utshatile. uSifiso kuthe eMangwane wena ukhethiwe. Ndithunyiwe apha uba ndikulande, ukhethwe ngabantu abadala uba uyokwandisa ikhaya lakho lokhubeka njengenkosikazi yesibini. Uzethu ke guys uvele wathula engazi noba makathini. Oko nje othukile yile nto ithethwa nguSifiso. Kwabe kuphela kanjalo. Sazi noba uzawuvuma noba akazuvuma na. Enkosi, ngicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenti futhi.